¿Cómo se encuentra mi comunidad youtubera? En esta ocasión te traigo un nuevo video después de un tiempo de estar ausente. En este baño María que les muestro a continuación, al tocar las partes metálicas, pasa la corriente. Vamos a decirles el porqué y el motivo de esta situación. Sean bienvenidos a este nuevo video, mis amigos. Esta es la ficha técnica, opera 120 voltios, 60 Hz, 1325 watts, 11 amperios. Esta es la toma corriente donde está conectado el baño María y como podemos ver la patita que corresponde al neutral está bastante quemada, es forzada y así igual te muestro aquí en este clip. De igual forma la patita del enchufe está bastante afectada por el recalentamiento. Esto ya nos está dando un indicio de cuál puede ser el problema. Continuamos con este video. Ok, aquí te muestro desde esta perspectiva. Debido al calor que ha producido el recalentamiento en el neutral, se ha partido el talle aislante. Ya algunos podrán ver indicios del por qué se ha calentado este neutral y del por qué que está pasando la corriente al tocar las partes metálicas en el baño María. Si alguien sabe por qué le llaman baño María a estas cocinas, me lo pueden dejar en los comentarios. Bien, aquí les muestro en este clip que nos está indicando este probador que no está conectado a tierra la toma corriente. Bien, aquí podemos ver claramente que este cable verde, que es el que maneja el tierra, jamás fue conectado a la tierra de la toma corriente. Por esta situación es que al tocar las partes metálicas, el cuerpo hacía el papel de tierra y pasaban las cosquillas. Esto es muy peligroso y nunca debemos dejar de conectar la tierra física a los tomacorrientes. Hemos comenzado por cambiar la toma corriente por una nueva y colocar respectivamente el cable a tierra en su posición en el tornillo verde de la misma. Ya hemos terminado de conectar el neutral en el tornillo blanco, el tierra en el verde y del otro lado, por supuesto, el caliente en el tornillo dorado. Y en el indicador ya nos está indicando que está todo correcto, marcándonos 112 voltios. Vamos a cambiar el enchufe del baño María por esta refacción para que no tenga problemas más adelante, ya que la terminal neutral ya se había afectado la patita. De esta forma deberás conectar el enchufe macho de repuesto, tal como te muestro en la imagen, para que no tengas ningún tipo de problema y vuelva a pasar la misma situación que estaba pasando en este baño María, que daba corrientazos al tocar las partes metálicas. Bueno, mis amigos, hemos llegado al final de este video. No sin antes pedirles, como siempre, dejar un suculento like, comentar el video, compartirlo y, por qué no, suscribirse a este canal. Hasta una próxima entrega, mis amigos.